maabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Magtibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibo kan mabuot na kongresista. Kong Joey. Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man, no time to talk. Music loud, women walk, being kicked around since I was born. Never tolerate, I don't care, and you may look the other way, but we can try to understand and do your time to make no man. Whether you're a brother or whether you're a mother, you're staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking and we're staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Staying alive. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome! Dagos po kamo sa programang Tudi sa GB. Aldaw na Webes. Etsados na po kan bulan na Disyembre 2021. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay. Sa ngaran man ni Kuya June. Diyan po sa control. Ako man po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini ang Satuya pong pagiriba dyan sa Tudi Congressional Office sa pag-inok po kan Samuyang Chief Operations Officer Sir Justin J. Bolaños with Kuya King Reginaldo, the weatherman. Yaon man dyan si Kuya Mundaen Pading Tots Di Solo. Oy, congratulations and best wishes palan sa aki ni Pading Tots Di Solo. Nasa presente po yaon dyan sa St. Gregory the Great Cathedral para sa inda pong kasal. Kaya paghali niya to digdio, pasiring kita duman sa reception area. Makanamit lamang ni Nadobo. Yaon man po dyan si Councilor Ian Buena kan Kamali Galbay. Councilor Dante Magallanes, Candaragalbay, Sir Willis Plana, and of course in the Diyos Barcelon, Carla Briones and Jean Rose Andes.
with our muses, Ate Erika, saka Ate Hazel, pati po at mga volunteer youth Team Albay Youth Organization or Tayo Incorporated. Kami po nagpapaabot kan sa muyang pakukumusta. Siring man po paglaom, nakamu po na sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Maski nga ni nasa tao kita kan labi-labing kahaditan dahil po kaning padagos pong pananalasa kan COVID-19 at pag-ulay-ulayan naman yato ang panibagong variant. Kahit sana sundon na lang po ang minimum health requirements na pinagpapasunod po kan sa tuyang mga otoridad. Siyempre, ang samuya pong pagtaon ni Diyos Babalos sa mga frontliners po niya to. Lalong-lalo na itong mga health care workers na padagos pa man giraray po na nagtatawakan sa indang serbisyo. Tangani pong mapangatamanan ang satuya pong mga pagiriba ang namamanwa ang Pilipino kontra po digdi sa COVID-19. Thank you very much po sa Indo. Sana po, di ka mo magsawa sa pagtaon ng serbisyo medikal. Siring man ansa Indo pong padagos na pagirumdum sa samuya. Tan mga dapat nagigibuhon, tangani po makalikay, makaiwas po digdi sa COVID-19. Thank you very much. Diyos mabalos po sa Indo. Medyo nagpaparainit na sa tuya pong palibot. Bako lang po ang panahon. Masingani nasa Christmas season kita ngunyan. Supposedly dapat malipot. Pero nagpaparainit. Yung mga dating magka-aramigo bagatabi direktor, ngunyan nagriliod-lioda na. Dahil po sa mga lain-lain na kulor. Manlain-lain na mga kuloriti na sa inda pong sinusuportahan. Sabi nga ni Kayan kanamigo ko, relax lang. Relax lang ka mo. Sabi ka ni Bada, man nga ni nga kamiridbid kan mga kandidato, ngan ka mo nga, sige na ganyan ka diringkila nindo. Dahil kadakol naman po ngunya na nagaruruluwas na mga researchers, mga surveyors, nakato para sa naki 5 hasta 7 buyong, pinapot kun sa si sa indang mga bubutuhan, isinurat duman sa papel na pinatusan kan tinapa. Ayun, iguana sindang survey. Ito pala sa mga respondents ninda, mga bultok. Hoy maray na hapon sa mga parantabay niya to sa bilog na segundo distrito kang probinsya ni Albay, siring man sa bilog na probinsya. Diyan po sa Rapu-Rapu, sa Banito, digdi sa syudad ng Legazpi. Pasiring diyan sa Daraga, Kamalig. And of course, mga parantabay niya to diyan sa Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Maray, mana, good afternoon sa Indo. Chat muna tayo. Maray na hapon pa lang kay primong Jerry Datur. Asin sa saya pong misis dyan po sa Barangay Nagutgut, Manito, Albay. Ibaad lamang sa masunod na simana, baka mojito na kita. Inalo ko naman ko ta, Kuya Jun, na magmojito. Di day pa kaya manay pina? Day kaya pina. Yung mga nasa Facebook po, nasa DCGP News Online, magandang hapon po sa inyo. Maugmaon daw ang mga musikang Latina, no? Iyan ang saro sa pinaka maugmang mga musika sa bilog na kinaban. Apuera po kan African genre. So mga musika bagang mga Afrikano, mga magayunon man, mga maugmahon. Mga sabi nga ni Kayan, gay and happy music.
Ngayon na kaon mo hingar nga day ka pa ngayon nagmimirindal tagaro gusto mong nga magparadangog sa nanin musika. Baga tabi, Kuya John, sabi nga ni Bagakan na kataramo na Kastila. Ano ito? An musika da, iyo da tabi ang pagkaon kang kalag. Uyugon mo. ah. Ano tabi masabi mo dyan, Primong Vicente? Dyan sa akal. Diyan palang tabi sa Mayragay Golf Area. Partikularmente dyan po sa Barangay Bangon, Lupi. Pasiring duman sa may Tagbak. Takulong pa lang kita dyan na parang tabay, Kuya Ju. Pasiring duman sa may Partikan Pasakaw. Uyugon mo Diyo databi dyan na nagpapagring. Lalong-lalo na itong mga nasa Palakaya, yung mga parasira. Dakul databi dyan na nag-antabay. So, maray na pong tabi sa inyo dyan, sa mga taga dyan sa may Ragay Golf Area. Kadaklang kanyaon dyan, ang mga apelyido nagpupun sa letter M. Mga gikan po yan dyan sa munisipyo Candaraga. May nagkakairistorya kita katuduman na mga taga Daraga. Dahil pa maninda giraray nalilingawan so paghabol din abaka. Sinda tatabi, nakapasiring naman sa lugar na ito kan nagkaigwanin boom. Nagkaigwanin maray na negosyo. Dumambaga sa nagigiribo kan trabyesa kan PNR. So, kaya kadaklan duman mga letter M. Marbella, Mirandilla. Anong yung pag-urlay-ulayan niya tungo yan na pagkahapon? Bago kita mag-urlay-ulay, may nagpadara sa kuya. Actually, amigo ko ini as in naging classmate ko ini sa seminaryo duman sa Naga. Angon niya na siya duman nagtatrabaho sa powerful Appointments Committee or Commission on Appointment kan Senado. Pinadaran ako Kuya Jun ki garbaga teaser or napod kan jingle. Sabi sa kuya, balo daw ngayon niyo ngaya, tapi nagibuan ta ka ngaya kay niyo. Patugtugon mo daw ngaya, tapos aputon mo ngaya si Kuya Jun kung pwede nama. Balon ta daw Kuya Jun kung pwede naman ini na kuan ni pinadara niya ni kan sarungal daw. Nakikignan ako ta bihira ini entra sa mga arog kay niong bagay, no? Balon ta daw kun marayman. Munisipyo na progresibo nung dawal kaibanan sa pagkibo sa serbisyo siya sincero nung dawal sa tuyang punsyal ang manito padaba niya nung dawal Garo maluya de. punsyal sa Kuya John maluya. siya subok na Okay man. nung dawal sa tuyang punsyal ang manito padaba niya nung dawal sa tuyang punsyal sa serbisyo siya subok na nung dawal sa tuyang punsyal ordinansa na ipasa niya libreng gamit kan ambulan sa mga parsira may asistensya lambaklan fishing project sa agrikultura kayuridad Okay na, tama na. Garo kampanya na. kauntaan simba Pero may siya tabi, may Kuya John. Sumakao ko da tabi kan titulo kan background music kay niyo. may pa-birthday May sponsor da siya tabi ini na problema sa salud 100 peso load naman na anong ngaran kay ni na smart meron ben smart load check niya 100 peso pero an kuanda an guidelines arog kay ni an 100 peso sumakaokod na tagaman ito an another 100 peso subakong tagaman ito an sa imo man sa nanggigibuhon tabi ukudon mo kung ano ang titulo kan musika background music dahil na garing nadangogo so
titulo kan background music, ukudon mo sana, ha? Tapos sungaran mo, so address mo, siyempre so telephone number, di ba? O ini ang background ka music, ha? Ukudon nindo, ha? 100 peso load sa tagama nito, as in 100 peso load man sa bakong tagama nito. Berda, ini ang background music, ha? Ang munisipyo na progresibo nung dawal kaibanan sa pagkibo sa serbisyo siya sincero nung dawal sa tuyang kunsyal ang manito padaba niya nung dawal sa tuyang kunsyal sa serbisyo siya subok na nung dawal sa tuyang kunsyal manito padaba niya nung dawal sa tuyang kunsyal sa serbisyo siya subok na nung dawal sa tuyang kunsyal ordinansa na ipasa niya libreng gamit kan ambulan sa mga parsira may asistensya lambaklan fishing project sa agrikultura, prioridad niya ang siguridad sa pagkaunta asin paadal niya sa TESDA, organikong agrikultura. May pa-birthday sa mga aki, mga problema sa salud, may asistensya, rehabilitasyon, kan mga coral, environmental project niya. Okay na? So background music, so titulo, ukudon nindo, ipadara digdi sa 0939-880-93, ano nga ito? 0939-880-1367. Ayun. Sige. Yun lang ang sa tuyang pakonsuelo mo niya na. Bali 200 pesos, no? Ang sa tuya pong itatao sa maabot na Sabado, dumantabi sa manggagana, na makaukod kan inilang so titulo lang kan background music, na pinatugtog niya to kasubago. Boom shakalaka what the people them want. Woman them a flex and the man them a chant. Got the 60s style it time to come back. Draw for your bell bottom black heel and frock. Boom shakalaka rude boy. You tell them no sir. Wine your body, wiggle your belly, dip and go down in a the new style. Wine and go up, wine and go down. Oy Willie Balmaceda, bako po so titulo kay itong ano mismo so titulo base duman sa lyrics, kundi titulo kan background music. Sabi Willie Balmaceda dyan sa Gubat Iraya Bakake Albay. Maray na akong sa indo dyan. And go down a cat, well versatile. You feel move for your waist, move for your back. Wine and go down and do the shakalaka lot. Get in a the groove, cause you are the top notch. Bubble and a wine, girl, right on the bumper. You feel wine your body, you wiggle your belly, you. Uy, maray na hapon pala sa mga parantabay niya tong mga guro o mga para tukdo. Sa pampubliko asin pampribadong eskwelahan. Medyo mamuro-mundo po, bako man mamundo siguro, kundi garo nakakaingit po ining informasyon na ini na pinagluwas po ni Senador Dick Gordon. Ini po may relasyon sa comparative analysis akan sweldo kan mga teachers digdi po sa Pilipinas, siring man dyan sa mga pagtaraid niya tong mga nasyones. Duman po sa Singapore, an teacher duman with diploma in education, nagre-receive po ni 70,701 pesos ang bulan. Kung postgraduate diploma in education, halangkawon po 121,302
14 centavos. Digdi naman po sa South Korea, ang bulanan na pasahod po kan mga teachers, inaabot abi sa 118,867.90 pesos. Mantang dumantabi sa Japan, 109,464.35. Digdi po sa Pilipinas, nasa 23,000 di pesos kada bulan. Siguro ini ang sweldo kan pinaka nasa baba kan hierarkiya kan mga teachers digdi po sa Pilipinas. So anong yung dapat gibuhon? Ang dapat niya itong gibuhon siguro, suportahan niya ito ang pangapudan kan sa tuya po mga teachers na durudagdagan man ang sa inda pong bulanan na sweldo. At sa mga miyembros nga ni kan Philippine National Police, the Armed Forces of the Philippines, madali unsa na po ang pag-gaw-gaw ni na increase, no? Increase sa inda pong mga sweldo. Kaya medyo na ibog-ibog ba nang sa tuyang mga teacher yung man ang ganda, no? Lalo na po kung may mga apod kayo ni mga extra load na pinagtatrabaho po sa itong mga teacher. Maski nga ni baga ngunyan nga ni na pandemic, maski dahil niya ito na hihiling ang mga teachers niya ito na yaraon dyan sa inda po mga classrooms, nako, ang pagpapara-prepara sa nakanuyan ng mga modules naan, Diyos mio perdon. Lalo na kung dahil pa nag-aabot sa supply, abahan ang problema kan mga teachers niya ito. Andit nga nininda po ng mga tawag dito, mga sweldo, nakakaltasan pa ka na pagbakal nin coupon band, pagbakal nin tinta kan printer, kung nagpapalyar pa ang printer, sinda pa nagpapayrahay. So kaya po siguro talaga na suportahan niya ito ang pangapudan kan sa tuya po mga teachers para po sa pinag-aapod na just compensation sa sainda pong trabaho. Kasubago tabi na udto, habang nakapila ako dyan sa sarupong grocery, tangani po magbayad ka na sa kuya pong konsumo sa kuryente, may sarong lalaki duman sa likodan ko, naday ko namin bidang primero, tamay mas. Pero dati ko pala nakatrabaho dyan sa Kapitulyo. Ang nadadagitan niya, Kuya John, utong nakakaagduman sa iyang bill, reconnection fee. Ano man nga ayaw man ang gatabi apik, no? Kung nag-antabay ka mo dyan, susendo po mga spokespersons, pagipaliwanag daw tabi sa muya, kung ano ining reconnection fee na ini. Tayo nga, Kuya John, pag ka, nagpalyar ka duman sa pagbayad mo sa due date, igwa ka ng penalty, bako? Natatakaipuan pa ki, reconnection fee. Diba? Mahal man pati. Sa labi ba na 200 so na-charge sa'yo duman na reconnection fee, kuninta niya nga nito, pero ang kilo na ngayang bagasan mababakal kayo ni. Iyo man nang gadade, si tabi, kung nagantabay si Primong Toy Reynoso, apo dito tabi ako, Primong Toy, baka may aram ka kaini. Kung paano ini? Ano ang basihan ka ini? Ta nakakurit na naman dyan. Sa satuya mga billing statement. Anapik pati, kung bakong putol, langkaw kubra. Pero kung ma-request ka ngaya, dagdagi mo tabi ang bultahe. Wara. Sabi ni Kagawad Albarizo, ngaya partner, nagpuo na baga ngaya su construction ng mga yakan 3-phase pasiring sa man ito. Yaw nang isa may bangkiroan. Aber doon niya, katiling ko, pagabot ko doon, wala man. Anay rin ko doon tabi Councilor Albarizo. So mga trabador kantil ko, nagbuburog taknin mga ano ito, postigero tapos mga fiber optic,
Iyan na iling taduman. Diba ko nag-arali na de. Tapos nag-aki ko duman siguro mga alas 4:30. Pero maray ka niyo, i-follow up ta naman dyan sa APEC. Kaya i-confirm ta ko na talagang nagpuuna naman yung restoration from single phase pasiring po sa 3-phase. No? Ang linya po dyan sa Southern Barangay, pasiring po duman sa munisipyo kan Manito. Bueno, kung nagkitaan 30 minutos, makaliis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Dove Ultimate Repair, the ultimately free with even-toned underarms. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. LCC Supermarket offers you great savings for early Christmas treat on December 2 to 8. Enjoy fantastic deals and Noche Buena items. Buy 250 peso worth of all Magnolia chicken item free Dato Puti soy sauce and vinegar 350 ml. Save 33.15 pesos. Buy CDO Hamon de Bola 1 kilogram. Free CDO Idol Cheese Dog Regular 250 grams for only 348 pesos. Save 48.25 pesos. Buy for Nestle All-Purpose Cream 250 ml for only 216 pesos. Save 20 pesos. Buy Seasons Tropical Fruit Mix 822 grams. Free Seasons Tropical Fruit Mix 432 grams for only 80.95 pesos. Save 58.20 pesos. Buy Sunshine Spaghetti Sauce 900 grams. Free Argentina Corned Beef 100 grams for only 56.20 pesos. Save 23.75 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for early Christmas treat on December 2 to December 8. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kung Joey Di kan albay sa iyong inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibo kan mabuot na kongresista.
Kong Joey. Bueno, balik na kita sa satuya pong programang 2D sa GB. Ngunyan pong Webes. Petsa 2 kan Disyembre. Aba, madali yun na lang. Makaskaso ng panahon. Congratulations pala kay Congressman Joey Salceda. Napili po ini na tauhan po ni prestiyosong parangal. Ini po ang pinag-aapod na Golden Peacock Award of Excellence. Itinaw po ini kan Federation of Indian Chambers of Commerce Incorporated Philippines kan nakaaging Nobyembre 27 sa paagi po kan nasarong virtual gala night bilang saro sa mayor na aktibidad kan ika-70 anibersaryo kan nasambit ng Chamber of Commerce. An award po, yan exemplary leadership, dedication and vision o ang natatanging pamumuno, dedikasyon at pananaw kan nasambit na pong kongresista. So ini pong Filipino Indian Chambers of Commerce Incorporated namok na ini kan taon 1927. Ang mayor na katuyuan po kan organisasyon na ini kan mga Filipino-Indian businessman. Iyo po na isusulong databi ang marangal. Asin makusog na kapatiran kan mga miyembros kay ni. Siring man ang pagmantinir kan masiglang ugnayan sa negosyo ng Pilipinas pati po kan India. Mantang ini pong Golden Peacock Awards na resibi ni Kong Joey, nasa 30 taon naman po ini aasin sa ini po sa mga sukulan. Mahusay na sukulan asin kapanipaniwala na ano ngaran kay ni na tungtungan para po sa global excellence. Taon-taon nakaka-receive po ining FICC-PH nin maabot sa 1,000 nominasyon. At ang ani pong tawan po nin onra sa manlain-lain pong kategorya kada taon. Minaagi po databi ini sa 3 tangga nin pagsusuri asin pag saligsig bago po matawan nin onra ang mga nominadong individual. Saro po sa mga naging basihan kan prestiyosong award na Golden Peacock na itinaupo kay Congressman Salceda. Iyo po ang sa iyang efforts sa pagbalangkas asin pagdepensa kan nagkatira pong landmark legislation sa Kongreso. Lalo na po ining tax reform for acceleration in inclusion or train law. Yaon man po ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises or CREATE. Kasabay na po ining Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act 10931 na lalong bistado po sa apod na Free Tuition Law of 2017 na kung saan sa irarong po ka nasambit ng batas, libre na po ang tuition asin iba pang mga babayadan sa mga state universities and colleges asin iba pang mga kolehiyong lokal na pagsadiri po kan gobyerno na ang mayor po na benepisyaryo iyo po ang mahihirap
o mga pobreng estudyante alagad mga matatali. Kwarenta minutos makalis na po ang alas 4 ni pagkahapon. Maray na hapon po sa mga maestros y maestras dyan tabi sa Manito High School. Lalong-lalo na kay Sir Joel Daen. Kumusta na po ang mga teachers? Tama po ito, Sir Joel, ang sa kuyang pangapudan na suportahan an sa indo po na kagustuhan man para sa just compensation kan mga guru. Maray na po sa mga teachers dyan sa Manito High School, siring man dyan sa iba pa mga eskwelahan dyan sa Manito. Maray na hapon po sa Indo. Thank you very much sa antabay. Ano pa nga yung pag-uristoryan niya to? Kan nakaaging aldaw, naaprobara naman po duman sa Kamara o sa House of Representatives, ito po na presupuestong ley para sa epektibong paggamit kan foreign loan. Siring man kan anong ngaran kay ni? Foreign loan and mga grants, no? Aram niya itong padagos na ang satuya pong utang panlabas man o panloob nasa trilyones de pesos na po. Next month. And they po nasasatisfy ang nagkapira niya itong mga senador asin iba pang mga legisladores kung saan po napaduman ang nasambit ng mga loan asin mga grants. So ang pakalusot po duman sa Kamara de Representante kay ni pong panukalang batas, binutuan po ini kan 166 na miyembros kan House na nagsang-ayon o nag-uyon asin wara man tabi ni maski saro ang nagtaon nin pagtutol. Kaya nakalusot po ini sa ikatulo asin na ultimong pagbasa. Tangani po na ang satuya pong nare-receiving mga official development assistance, grants and loans mapadumantabi sa tamang pagkagastusan. Sigun po kay Congressman asin Ways and Means Chairman duman sa House na si Kong Joey Salceda, dapat databi ang mga ODA grants asin mga loans. Siguruho na makakatabang ini sa asin mapapakinabangan kan publiko. Lalong-lalo na dapat ang mga kondisyon patas, episyente, asin ang transparent ang paggastos ka nasambit ng pundo. Sinabi pa ni Kong Joey na dahil po sa suportado ini kan mayoriya siring man minorya duman sa Kamara, lalong-lalo na ang Makabayan Black, pinapailing da sa natabi na ang mga kongresista niya to nagkakasararo sa pagsiguro na ang mga utang kan nasyon para sa mga Pilipino bako para sa mga taga-Farmali. Nasa bitana naman sa Farmali. Mga Bombay bagay ito, ade. Tagasba ko pigbarita tapos ada so mga ano ngaran kani mga Indian businessmen niya to na para sa maray na relasyon with the Philippines, may duwang pasaway na Bombay sumagtugang bagay ito, Darmali ito o Darnali na mala ito.
na marakal baga garon nag-shopping sa naduman sa tiwinin mga mamahal auto. Garuman sa na marakal nin oro auto sa tiwi. Mga milyones, hundreds of millions of pesos na kantidad din auto. Ali duman sa almost 46 billion na pundukan sa tuyang nasyon para sa face mask as in other PPEs na lagartukan mga taong ini. Alas 4:45 na po ning pagkahapon. Nagpapasalamat po ang mga taga-Kabakungan Elementary School kay Manito Mayor Joshua Marie Daep. Huli po sa maagang pamasko para sa mga batang Kabakungenyo. Dahil po digdiyo sa itinaong mga kiddie tables and chairs. Thank you very much, Databi Mayor Jem. Digdi po kita sa bagong variant kan COVID-19 na pinag-aapod na Omicron. Sa Bareta tabi mga tugang, duman po sa may parte kan Negros, garo igwa duman tabi ki naka-quarantina na halos tulo ka tawo na hali da tabi duman sa South Africa. Aram niya itong padagos na sigun po sa WHO o World Health Organization, ini pong variant of concern na pinag-aapod na Omicron, dumanda tabi ini nag-originate. Kaya nga ni so mga manlain-lain po na nasyones, bigla pong isinaraan sa indang mga pinto asin bintana. Duman po sa mga nagbiyahe, hali duman sa South Africa. Sa sarupong statement na pinaluwas kan WHO na base databi sa mga ebidensya na pinagpresentar, indicative of a detrimental change in COVID-19 epidemiology, the TAG-V has advised WHO that variant should be designated as a VOC or variant of concern, na designated na B-1 at B.1.1.529 asin pinangaranan po na Micron. Uyugon mo an. Oy, happy listening, Dr. Alan Shapira. Naokod mo so. English pala ninyo. Your guess is good as mine about the tune, the music of our naokod ni Dr. Alan. O ini pong variant na ini o na-discover din duman sa South Africa kan mga health authorities asin kausa po ini nin manlain-lain pong makukusog na reaksyon sa palibot kang ginabahan. So, konting ingat ha, konting ingat. Tayo ni databing variant na ini o ining ano nga rin ka ini, ining Omicron. Medyo makaskas databi ini o maglakop asin garo matibay ini Kuya John minadaking.
sa bakuna. Kaya nga ni po si Presidente Duterte kanakagingal daw para kaalot naman kansay ang payo. Nagparakaalot naman kansay ang payo. Taday niya maraman kung sa inyo da babadilon ining Omicron. Kung sa inyo da tabi ipapatamaan ini pong Omicron. Sa dati baga kayo, sabi ni Presidente Duterte, sampalin ko yung COVID na yan. Pakonsilo talaga sa to yung Presidente, ano? So ingat po, ano, kasi ini pong Omicron na ini, sabi ko nga ni, marikas da o madali ang pag-ulakit kayo niyo. As in, may tendency databi ini na magdaking sa arinba na bako ng tinaw sa tuya. So, face mask, hugas kang kamay, and physical distancing. Again, congratulations kay Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District kan Probinsya Minalbay and principal author and sponsor kan Public Schools of the Future and Technology Act, which was approved on 3rd reading by the House of Representatives. Ini po so House Bill number 10329. Talagang haraniki kong Joey ang mga nasa education, ano? Because I think si papa niya, si Tio Jess Salceda, asin manan sayang mama, si Chachelo, parehas po ini o mga educators. And anaram ko pati ni po si Kong Joey, garo naging teacher man ini o professor somewhere in San Pablo City. Sa sarupong kolehiyo duman. Malangan ay susarukan ni estudyante, iyo po ang kagsadiri kan saro sa pinakamasiram. Magluto nin Chinese food duman po sa San Pablo City. The late Benitez ang apelyido eh. Naligaw ang kusungaran, amiga ko ito. Na-COVID siya eh. Yung may-ari ng U24 restaurant duman po sa Del Remedio sa San Pablo City. Masiramon duman ang patatim. Diba? Don Rangasa. Pati si pati si Smile. Si Smile, so driver kan sa muyang minibus na pigsakayan. Masiramon ngayang patatim ito. So sa loob po kan ini pong Public Schools of the Future in Technology, ang laog ka ini sa sakuya pong pakaintindi, arog kay ni. Public school teachers are upskilled, provided with and trained in the use of the latest technology in the classroom. Ayun, may continuing education and training po ang mga public school teachers. Ini pong upskilling, lalong-lalo na po digdi sa latest technology in the classrooms. Digital boards or interactive screen displays are provided to enhance the teaching learning experience via the use of videos, interactive application, and games, virtual field trips,
These smart boards will allow access to digital information in the world's information highway. Ang galing! And then may mga ibubugtak na mga techno hubs with computers and IT equipment are established to support academic and co-curricular subjects, giving way to creativity, innovative ideas of learners and teachers in solving local issues and problems. The techno hubs will have additional and readily available digital reading resources and reference materials. Wow! So mga nagantabis to yung mga teacher dyan sa high school sa Manito. Public science high schools will have an innovation hub with the latest available emerging technologies for use by learners in solving ICT-based problems, issues and concerns in the community. The iHub will, among others, house 3D printing technology, makerspace, robotics engineering and simulation, mechatronics facilities, and drone technology. Wow! Public science high schools are centers of excellence in the field of cybersecurity and industrial robotics. Public school teachers are trained in this field and subsequently certified internationally so they can capacitate learners. Cybersecurity shall be offered in the curriculum from junior to senior high school. Graduates of this track can have the option to be certified as cybersecurity experts, qualifying them for a highly in-demand job in the next 5 to 20 years. Abaana! Ano pa? Public school learners have tablets or laptops or access to them. Parakpakan! These learning tools contain thousands of digital content from textbooks, real-time information, reference materials, lessons and exercises, instructional and educational materials, and even test administration, allowing learners to understand concepts clearly and adapt to the requirements of the K-12 curriculum. Such skills will bring the digital divide, most especially in the last mile schools. Naku, pati pala sa mga eskwelahan na medyo harayo una, so sabing dahil napigabot kang dalogdog, magkakaigwa man po ning benepisyo, digdi po sa programang ini o batas na ini na principally sponsored by Congressman Joey Sarte Salceda. Sabi ni Sir Joel, paano databi ang internet connectivity? Sir Joel, nakaagi pong duwang simana, nakauron ko ang sarupong official kan Globe Telecom o Telco, na dyan po sa Manito Palan, they will be introducing fiber optic technology. Most probably mid-year, next year. Tapi nag-complain po kan sa indong lingkod, ining grabing surusuan kan users dyan po sa sarong cell site dyan sa Manito kan Globe, na minaluyaon po ang taririkan sa tuyang technology dyan. Kaya sabi niya, garo nga tabi sir nung dahil na kami madagdag nin tawag dito, nin capacity kan yaon dyan na ekipahe, kundi latag na sindakan fiber optic technology from analog, I think. So alat-alatong tatabi Sir Joel, kasi yan po na schools of the future, dahil po yan mangyayari kung maluya po ang sa tuyang communication technology sa dyan sa vicinity or dyan sa area. Okay? All right.
Bueno, inabuta kita kan sa tuya pong oras kan para mientras na pamamaaram sa programang 2D sa GB. Aldaw na Huwebes, Pecha 2 kan Disyembre. Sa ngaran po, sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda, siringman ka nag-participar di sa itong programa, pati po ni Kuya June sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay, nagsasabing mapasatuyan ka to ninungan in kagurangnan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indong pag-antabay.